Уӕ изӕр хорз нӕ знаг телекӕсджытӕ. Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Президенты цур сывӕллӕттӕ ӕмӕ адӕмы бартӕ хъахъхъӕнджытӕ Тасойты Инал ӕмӕ Джиоты Айлита хайад исынц Евразиаг альянсы омбудсменты ӕвдӕм рабадты. Ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспектортӕ ахуырдзаутимӕ дарддӕр дӕр уадзынц профилактикон беседӕтӕ. Зонад-иртасӕн институты ӕрдзырдтой традициты фарстытӕ ӕххӕст кӕныны фӕдыл. Абон йӕ райгуырӕн боны цытӕн арфӕтӕ исы театралон аивады зынгӕдӕр минӕвӕрттӕй сӕ иу Пӕрӕстаты Дмитрий. Абон Мӕскуыйы фембӕлд уыд Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Хсар ӕмӕ Сириаг Арабаг Республикӕйы ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы Башар Джафарийӕн. Уынаффӕ цыд Цхинвал ӕмӕ Дамаскы хсӕн ӕмгуыстад, райрӕзт ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕныны фарстытыл ӕм алы ӕмвӕзадыл дӕр. Хъусын кӕны Хуссар Ирыстоны ӕддагполитикон куыстуаты пресс-службӕ. Уӕлдай хъусдард здӕхт ӕрцыд Сирийы алыварс уавӕртыл ӕмӕ ӕввахс скӕсӕны уавӕр цӕхгӕр кӕй фӕивта, уымӕ. Ӕнӕниздзинад ӕмӕ медицинон ӕххуысы къабазы адӕймаджы бартӕ хъахъхъӕныны темӕ дзырд цӕуы Мӕскуыйы Евразиаг альянсы омбудсменты рабадты. Уым хайад исынц 30 паддзахады минӕвӕрттӕ, се хсӕн сты нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны президенты цур сывӕллӕттӕ ӕмӕ адӕмы бартӕ хъахъхъӕнджытӕ Тасойты Инал ӕмӕ Джиоты Айлита хайад исынц Евразиаг альянсы омбудсменты ӕвдӕм рабадты. Мадзал уагъд цӕуы Мӕскуыйы, йӕ сӕйраг темӕ у адӕймаджы бартӕ бахъахъхъӕнын, ӕнӕниздзинад ӕмӕ медицинон къабазы ӕххуыс бакӕныны хъуыддаджы. По приглашению уполномоченного по правам человека Российской Федерации находимся на седьмой международной научно-практической конференции «Обмен лучшими практиками омбудсменов». Мадзалы хайад исынц омбудсментӕ ӕртын паддзахадӕй, афтӕ ма Уӕрӕсейы Федерацийы закъондӕттӕг орган ӕмӕ хицауады минӕвӕрттӕ. Представителей здесь очень много, формат расширенный. Здесь находятся из Латинской Америки омбудсмены, из Африки, из СНГ, и новых регионов, и Южная Осетия, Абхазия. И вот у нас сейчас вторая половина нашей конференции. Каждый омбудсмен, который участник, он будет рассказывать про свои практики. И потом у нас будет дискуссия. Уӕрӕсейы Федерацийы адӕймаджы бартӕ хъахъхъӕнӕг Татьяна Москалькова ӕрдзырдта адӕймаджы бартӕ хъахъхъӕныны ахсджиагдзинадыл. Ныры дуджы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй бартӕ хъахъхъӕнджытӕ архайой сывӕллӕттӕ ӕмӕ цӕрджыты бартӕ бахъахъхъӕныныл, загъта Москалькова. И мы делали все возможное для того, чтобы, если права были нарушены, восстановить их и помочь человеку, попавшему в трудную жизненную ситуацию. Уверена, что благодаря полномасштабному многостороннему взаимодействию в рамках нашего альянса институты достигнут еще больших результатов в деле продвижения защиты прав и свобод человека, решения наиболее важных для всех нас в евразийском регионе проблем. Евразиаг омбудсменты альянс сырӕзт 2017 азы. Йӕ иудадзыг минӕвӕрттӕ сты Сомихстон, Иран, Хъыргъыстан, Монголи, Уӕрӕсе, Серби, Таджикистан, Хъазахстан ӕмӕ ӕндӕртӕ. Косты Зӕринӕ, Косты Аида, информацион рауагъд абон. Мидхъуыддӕгты министрады ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл управлени дарддӕр дӕр профилактикон мадзӕлттӕ уадзы рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн, цӕмӕй сӕ бахиза фӕткхалӕн цаутӕй. Ахӕм фембӕлд уагъд ӕрцыд Дменисы астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутимӕ дӕр. Цхинвалы районы мидхъуыддӕгты управленийы ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайады кусджытӕ, районы прокуратурӕйы кусджытӕ, ӕнахъомты къамис ӕмӕ фӕсивӕд ӕмӕ спорты минӕвӕрттӕ Дменисы скъолайы ахуырдзаутӕн ауагътой профилактикон мадзал. Уыдон кӕстӕртӕн амыдтой, фӕсивӕдӕн зиан цы хӕссы ӕмӕ сӕ раст фӕндагӕй цы иппӕрд кӕны, ахӕм хъуыддӕгтӕй сӕхи куыд бахизой, уыдӕттӕ. Фыццаджыдӕр пайда кӕнын нӕ хъӕуы электронон сигареттӕй. Кайсонын правонарушение это шестое. Чьи правонарушение вообще вообще зачем? Есть уголовная ответственность, есть административная ответственность. То есть уголовная ответственность наступает с 14 лет. Алчидӕр айда убийство, кража, грабеж. Административный это штахален. Чуть уже 16 лет, уже с 16 лет несовершеннолетний, вообще до 18 лет, да? С 18 лет, одна, да несовершеннолетний. Фембӕлды хайадисджытӕ ма ноджыдӕр ӕрдзырдтой фӕндӕгтыл сывӕллӕтты ӕдасдзинадыл. Ахуырдзауты зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой ӕнахъом сывӕллӕттӕн автотранспортон фӕрӕзтӕй пайда кӕнын, цалынмӕ автоскъола каст фӕуа, уӕдмӕ бар кӕй нӕй. Сывӕллӕтты бафӕдзӕхстой, цӕмӕй ахӕм цаутӕ куы рабӕрӕг кӕной, уӕд сӕ кӕндзысты ивар. Ӕнгӕс профилактикон мадзӕлттӕ уагъд фӕцӕуынц горӕты ӕмӕ республикӕйы иннӕ районты дӕр. Гӕззаты Еленӕ, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс» кусы ног электроэнергийы хахх ауадзыныл. Абон уал горӕт Цхинвалы цалдӕр уынджы, уыдон нымӕцы Нӕузӕххонтӕ ӕмӕ Хъайтарты уынгтӕ баиу кодтой ацы хаххмӕ. Уымӕй уӕлдай ма ног хаххмӕ иугонд ӕрцӕудзысты Присы хъӕу ӕмӕ Мамысанты сых. 7 километр мӕрдӕг у йӕ дӕргъ, мӕ хӕуыс 7 километр мӕрдӕг у долӕ Шанхай Цхинвал подстанци кӕсӕй байдыдта хӕурдги сонг дӕр ола Присионг иуылдӕр байфтамугӕй. Зӕронд линия у 70-ы годӕй, мӕ уже нал бӕззысты хӕст рӕстӕджы йӕ телыхъӕдтӕ дӕр иуылдӕр сӕфтӕсты, мӕ нал бӕззынц уже йӕ тел дӕр бафӕллади, мӕ уый тыххӕй мӕнӕ ног линия скодтам. Бӕрӕгбонон кӕнӕ хъыджы фынгтыл цы традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ ӕххӕст кӕнын хъӕуы, уыдон фӕдыл дзырд цыд зонад-иртасӕн институты. Йӕ хайадисджытӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй хъӕуы сӕрмагонд къамис саразын, кӕнут, зӕгъгӕ, фӕстаг рӕстӕджы уыцы ӕгъдӕуттӕ раст ӕххӕст нал цӕуынц. Зонад-иртасӕн институты уынаффӕ цыд ирон ӕгъдӕуттыл, кӕцыты фӕкӕнынц зианы кӕнӕ чындзӕхсӕвы фынгтыл. Зонад-иртасӕн институты директор Гаглойты Роберт куыд банысан кодта, афтӕмӕй мах фесӕфтам бирӕ фыдӕлтыккон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ сӕ бӕсты ӕрбацыд ахӕм ӕгъдӕуттӕ, кӕцыты мах хъуамӕ ма аразиккам иу кӕнӕ иннӕ фынгыл. Уымӕ гӕсгӕ сфӕнд кодтам къамис саразын, цӕмӕй йӕ уӕнгтӕ сахуыр кӕной ацы фарстытӕм. Дарддӕр нӕ плӕнтты ис, цӕмӕй рауадзӕм брошюрӕтӕ ӕмӕ сӕ мидӕг бындуронӕй фыст ӕрцӕуой ӕгъдӕуттӕ, банысан кодта Гаглойты Роберт. Алцӕмӕн дӕр йӕхи ис, цыдӕр ну бынат хъуамӕ уа алы хъуыддагӕн дӕр, алы куывдӕн дӕр. Чындзӕхсӕвтӕ мӕ нын зиӕнттӕ схӕццӕ сты. Алы комӕн дӕр уыд йӕхи ӕгъдау ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хъӕуы бирӕ ӕрмӕг ӕрӕмбырд кӕнын, комиссийы уӕнгты та хъӕуы ацы хъуыддагыл стыр куыст бакӕнын. Ирон ӕгъдӕуттӕ сты ортӕ еще до христианства. Хедармӕ сӕвынч. Мӕйы фӕстӕ кӕм хӕст уыдис, кӕм сыдӕр ӕгъдау фесӕфти, сыдӕр ӕгъдау кӕмӕйдӕр райстон. Сыхӕгтӕй, кӕдон сты Кавказы бирӕ дӕрмӕн дӕр ӕвзӕгтӕй, сол кӕмӕн йӕхи ӕгъдауи, сыдӕр ӕгъдау уыдонӕй дӕр райстон, сыдӕр ӕгъдӕуттӕ Гуырдзыйӕ райстон, сыдӕр мӕхъӕлӕй, сыдӕр мох ӕгъдӕуттӕ уыдон дӕр исынч. Мӕ схӕццӕ сты ӕгъдӕуттӕ. Мӕ мын ӕрдӕбон кӕй дзырдта Хозбевич, нӕ, что комӕй коммӕ дӕр ӕндӕр ӕндӕр ӕгъдӕуттӕ ис, хъӕуӕй хъӕумӕ дӕр ма, хӕдзарӕй хӕдзармӕ дӕр. Мӕ хӕудон сты иуылдӕр схӕццӕ стофтӕ иуылдӕр. Фылдӕр фарстытӕ домынц марды ӕгъдӕуттӕ, зиан куыд баныгӕнын хъӕуы ӕмӕ йын йӕ бонтӕ куыд саразын хъӕуы, уыдӕттӕ. Ирӕттӕ марды ӕгъдӕуттӕн стыр нысаниуӕг лӕвӕрдтой, уымӕ гӕсгӕ ныр дӕр ирон адӕймаг йе ввахс адӕймаджы куы фесафы, уӕд алцыдӕр фӕараз, цӕмӕй марды ӕгъдӕуттӕ ацӕуой кадджынӕй. Фӕлӕ фӕстаг азты ацы марды ӕгъдӕуттӕм бахастӕуыд ног ивындзинӕдтӕ, аразынц сӕ ӕндӕр хуызӕтты. Запрет саразӕм, мӕнӕ уый афтӕ, уый афтӕ. Мӕнӕ Александрович раст загъта, ныффыссӕм сӕ хӕудон, цы мбӕлы мӕ цы нӕ мбӕлы хӕудон. Уыдон ерын мӕнӕ скъолайы алфавит иу у, фӕлӕ уӕддӕр алчи нӕ сахуыр кӕнын байдайы уыцы алфавит. Мӕ хай та у афтӕ мӕ апарахат кӕнӕм, апарахат ӕй кӕнӕм адӕмыл, цӕмӕй адӕм базоной. Аив нӕу ӕмӕ зианы фынгыл бирӕ куывдтытӕ кӕна, хуыздӕр у ирон ӕгъдӕуттӕ зонын ӕмӕ уыдоныл хӕцын, банысан кодта Гаглойты Роберт. Ацы ӕмӕ бирӕ ӕндӕр фарстытӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты ӕмӕ сыл ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъӕуы уынаффӕ кӕнын. Ноджыдӕр ма куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ацы проблемӕтыл кусынц Цӕгат Фарс дӕр. Къамисы радон рабадт уагъд цӕудзӕн ӕндӕр форматы, цы кусӕгон къордтӕ арӕзт ӕрцӕуа, уыдон та бавдисдзысты информаци тымбыл кӕнын куыд хъӕуы, уый фӕдыл конкретон механизмтӕ. Плитиана Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Абон у Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Пӕрӕстаты Дмитрийы райгуырӕн бон. Стыр артисты бирӕ уарзынц сценӕмӕкӕсджытӕ. Йӕ ролы фӕлгонц сӕххӕст кӕныны хъуыддагмӕ бацӕуы стыр бӕрндзинадимӕ. Уый тыххӕй йын уӕлдай кад кӕнынц аивадуарзджытӕ. Абон йӕ гуырӕн бон нысан кӕны театралон аивады ирддӕр минӕвӕрттӕй сӕ иу Пӕрӕстаты Димитр. Хӕстыл кӕны фӕндзай иу азы ӕмӕ ныридӕгӕн хайджын у адӕмы уарзондзинадӕй. Уый цы спектакльты хъазы, уыдонмӕ кӕддӕриддӕр ӕрбацӕуы бирӕ адӕм, сӕмбӕлынц ыл стыр къухӕмдзӕгъдимӕ. Фӕлӕ ӕмбӕлы. Нӕ бон у, уымӕй сӕ цӕгъдӕн батоной нӕ лӕппу. Цӕгъдгӕ. Цӕгъдгӕ ӕццон кадыдӕр ныккӕны. Фӕлӕ ма дзы баззайы талабӕлӕстӕ ӕмӕ та ногӕй кӕддӕр. Ӕмбарыс мын мӕ ныхас? Астӕуккаг кълӕсты ма куы ахуыр кодта, уӕд райдыдта актерон дӕсниадмӕ цымыдис кӕнын, активон хайад иста скъолайы театралон мадзӕлтты ӕмӕ инсценировкӕты. Хистӕр кълӕсты куы уыд, уӕд йӕхи ныффыста театралон къордмӕ. Бынӕттон театралон ахуыргӕнджыты къухдариуӕгады бын уый ноджы арфдӕр цыд аивады. Уый фӕстӕ фондз азы ахуыр кодта Щепкины номыл театралон ахуыргӕнӕндоны. Фӕстӕмӕ куы сыздӕхт, уӕд кусын райдыдта театры. Ничего незаметно не уходит в этой жизни. Это факт. Если ты чему-то сильно отдаешься, и если и еще тем более ты любишь это дело, то я думаю, что все получится. Бирӕ рольтӕ сӕ фылдӕр сты сӕйрагдӕртӕ. Пӕрӕстайы фырт сценӕйы нӕ хъазы, фӕлӕ зӕгъӕн ис, кӕй цӕры йӕ цардыуагӕй. Сӕйраджыдӕр уый фӕрцы ссис Хуссар Ирыстоны сценӕмӕкӕсӕджы уарзондӕр артисттӕй сӕ иу. Йӕ театралон куыстыты хсӕн ис Шекспиры пьесӕмӕ гӕсгӕ «Виндзорские пересмешники» Слендер, Тъехты Василийы сывӕллӕтты аргъау «Тӕрхъусы хъысмӕты» Урувас. Спектакль «Он она окно покойника» та ӕххӕст кӕны сӕйраг рольтӕ Къоста, Фӕстаг ӕвдисӕн ӕмӕ бирӕ ӕндӕр рольтӕ. Осетинская лира Фидар ма мын фӕлӕуды фидар. Уӕм ис фӕндзайӕм зӕгъгӕ. Иуӕй-иутӕн дзы ницы хорз сты. Фӕлӕ, фӕлӕ сын цы бакӕнӕм? Куыд цы бакӕнӕм? Ссардзыстӕм, ӕрхъуыды кӕндзыстӕм. Иу адӕймаг ис мӕ хъуыдыйы. Пӕрӕстаты Димитр канд хорз театралон актер нӕ, фӕлӕ ма йӕ аивад разынд кинойы дӕр. Режиссер Александр Аравины киноныв «Решение о ликвидации» сыххӕст кодта сӕйраг рольтӕй сӕ иу Иссӕйы фӕлгонц. Около 9 утра по московскому времени группа вооруженных людей на двух автомобилях ворвалась на территорию средней школы номер 1 города Беслана. С хронологией событий Александр... Так, я не понял. А работать кто будет? Не люди. Люди не прокляты. Куда они катятся? И уберете за собой. При один из нападавших был уничтожен. Однако террористам удалось тяжело ранить милиционеров, а всех детей вместе с родителями загнать в школу. По разным данным, в заложниках оказалось от 250 до 400 человек. Вот тогда он надломился и понял, что он уже так просто из этого круга не выйдет. Димитрмӕ йӕ хорз уды миниуджыты ӕмрӕнхъ бахӕссын хъӕуы ноджыдӕр иу миниуӕг уӕздандзинад ӕмӕ нӕ абоны алӕвӕрд дӕр фылдӕр архивон нывтӕй конд кӕй у, уый дӕр ууыл дзурӕг у. Димитрӕн йӕ аивад ӕмӕ курдиатӕн адӕм аккаг аргъ скодтой. У Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист ӕмӕ йын мах дӕр зӕрдӕбын арфӕ кӕнӕм. Бязырты Стелла, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Абон арӕзтады министр Эльзарты Константин комкоммӕ эфиры ӕрдзурдзӕн куыстуаты раз фыццаг рады цы хӕстӕ лӕууы, уыдоныл. Сӕрмагондӕй та арӕзтады министрады райрӕзтыл, инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы объекттӕ арӕзт цӕуынц, уыдон ӕмӕ ма ӕндӕр актуалон фарстытыл дӕр. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ ацаз инвестицион программӕйы фӕлгӕтты капиталонӕй арӕзт кӕй цӕуы 10 уынджы. Уыдонӕй цалдӕр абоны онг фесты. Афтӕ ма горӕт Цхинвалы Гуыбеты ӕфсымӕрты уынгыл арӕзт цӕуы зӕронд хид дӕр, уым дӕр куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Министр лӕмбынӕгӕй ӕрдзурдзӕн ацы ӕмӕ ма ӕндӕр фарстытыл дӕр. Уӕ зӕрдыл уын кӕнӕм республикӕйы алы цӕрӕгӕн дӕр фадат кӕй ис комкоммӕ эфиры рӕстӕджы бадзурын ӕмӕ йӕ цы фарст цымыдис кӕны, уымӕн дзуапп райсын. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 5, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 4, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 4, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 5, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 6, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нарды фембӕлдмӕ эфиры.